Prezidente Konferénsia Episkopál, Dom Norberto Amaral da Silva, deklara, sidadaun ne'ebé politiza asaun kriativa Xanana Gusmão konsideradu la'o sarani ne'ebé di'ak tuir doutrina Igreja Katólika. Parte Igreja nafatin enkoraja timoroan hirak ne'ebé iha kbiit atu fahe tutan ba sira ne'ebé presiza tulun. Iha enkontru tersa-feira ne'e ho Kay Rala Xanana Gusmão iha Rezidensiál Maliana, Prezidente Konferénsia Episkopál, Dom Norberto do Amaral da Silva, louva ho asaun karidade ne'ebé durante hala'o husi eis-líder rezisténsia ba sidadaun vulneravel sira. Líder Igreja Katólika Timor-Leste ne'e konsidera sidadaun ne'ebé di'ak iha obrigasaun morál atu hamriik iha povu nia leet bainhira povu enfrenta situasaun difisil. Ne'e buat nu'udar sarani ne'e, ne'e devér ita-nian, ne'e la presiza ita igreja haree buat ida-ne'e. Nia nu'udar sarani. Ita mós nu'udar sarani, imi mós nu'udar sarani. Iha obrigasaun atu bele halo karidade. Tanba karidade ida-ne'e mós sukat ba lalehan. Lae, ne'e la'ós politiza. Nu'udar sarani. Ida ne'ebé ko'alia politiza ne'e, nia mós iha devér, obrigasaun atu halo. Se nia sarani, nia Islam loke, nia Buda, ha'u la iha problema. Maibé nu'udar katóliku, sarani ka kristaun, nia tenke halo buat ida-ne'e. Karidade ba ema. Karidade ne'e mós sukat ba ita atu bele hotu tiha mundu ne'e atu ba ne'ebé. Parte Igreja kontinua enkoraja sidadaun sira ne'ebé iha kbiit atu kontinua tau matan ba sira ne'ebé sei halerik hela, tanba konsideradu só ne'e de'it maka fó valór ba moris nu'udar sarani iha mundu. Mariano da Costa, Júlio de Jesus, RTTL.